Oh, nggak bisa sih ngetes begitu aja. Oh, gimana, gimana? Nah, ini tanya nih sama yang seumuran sama pentilnya nih. Apaan? Enggak. Ya, gitu. Coba ya. Coba. Matiin dulu, matiin. Naik motor aja masa nggak bisa. Dah. Oh, kenceng amat pegangan sih lo. Gua nggak bisa napas, bego. Motornya kagak jalan. Ah, pegangan kenceng amat be. Jangan kenceng-kenceng apa? Ya bagaimana? Kenceng kemana motornya kagak jalan, mogok. Ah, Motornya mogok. Masukin giginya. Kalau gigi ini gue masukin berarti gue ompong dong. Kok di sini-sini juga, Leh? Lah, motornya mogok. Hah? Muka lu mana sih, Lot? Lah, kayak balapan lu pakai gituan. Aduh. Turun lu, turun, turun, dan motornya mogok. Ini. Pet lu bawain pet lu. Anu, helm lu. Ini bukan pet bibir, bego. Ini gua keberatan pegangin ini, kerot lu pegang. Apa dah? Masa gua di kayak ojek di depan semuanya gua, lu pegang apa lu? Lu sih. Lu sih. Lihat tuh businya. Tuh. Bensinnya habis gimana? Bensinnya. Bensin lihat. Ya ampun, dah. Gua kata pulang nggak bisa, nggak ikut gua lu. Kenceng ban mah. Mati. Gua harapnya mati lo, Tek. Bannya kenceng. Bukan ban, bensinnya ada apa kagak? Ya ampun. Rantai. Ban. Hah? Bapak lu. Banyak kabut ya. Kabut mata lu kayak bahasa angin tuh jauh banget. Kabut. Kabut apa itu tuh? Lihat tuh. Nih kita rasanya ini pulang masuk angin nih, Lot nih. Hah? Aduh, motor apanya sih lagi? Waduh. Nih. Yang namanya kerjasama, dengerin. Yang kerjasama, Ngapa sih lo? Ini pegang lu separuh, gua megang ini separuh. Ini gua tiga-tiganya gua yang megang. Lu bonceng enak banget begitu aja. Lah kan gua bonceng. Lah kan gua kata juga itu. Lah gantian kalau gitu. Lah udah pegang depan lu. Nih pegang. Sini. Naik lo. Tuh. Nih. Nih. Setan lu bawa apa? Jadi gua juga. Tadi gua, sekarang gua. Lu nih pegangin dua biji di depan. Hidupinnya mana hidupinnya? Hah? Hidupinnya mana? Jangan dihidupin, bakar. Itu kuncinya ada kan? Ya, tangkinya kopong. Lu norak banget ngomong lu. Tangki kopong. Lot, lot. Lot. Kencingin ya. Motor kencingin. Aduh. Ya, bensin aja lu nggak kebeli. Lu nggak mau beli numpang ah. Gua mulu kan motor gua ini. Lah gua masih mau numpang udah bagus lu ini. Numpang galak. Dorong, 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 dorong. Gua nyari bensin lu ya. Dorong aja, dorong. Itu jangan lepas, itu dorong. Dorongnya kemana? Ke belakang. Dorong ke belakang gua jadi nyungsang, Lot. Gimana Lu sih? belakang. Ya. Hebat banget sekarang ini. Iya. Aduh. Iseng aja lah dagang. Kerja di mana sekarang? Dagang nasi bungkus. Waduh. Iya, nggak kerja. Biarin maling mah dia lapar. Nah, Iya. mati dia. Emang berdua? Hah? Berdua? Ntar kalau habis baru nambah. Ya. Emang nggak dapet daging mana? Apanya? Hah? Enggak, Mang. Ada yang pakai telur doang. Daging. Enggak pakai daging, telur doang nih mah. Nggak dibawa. Mata lu. Orang nggak pakai daging nggak dibawa. Lih! Mali! Ya, dasar lapar lu. Emang ada orang lagi? Lagi kesempetan nih, Li. Mali! Makan nih. Nih. Enggak bawa air. Apa? Air. Ya enggak, saya mah cuma dagang keliling. Air dari mana? Nah, emang Bu, air di plastik. Saya mah nggak dagang, nggak pakai dagang air saya mah. Ya, terima kasih ya. Ya. Ongkosnya deh. Mogok. Ya lagi nggak diiniin sih. Kalau mau pergi jauh-jauh harus sehat ini. Emang tiap bulan puasa bagi-bagi nasi itu. Siapa yang bagi-bagi? Yeah. Kita mah nggak bagi-bagi. Kita mah dagang. Waduh, benar-benar besar nih pahalanya. Wah, nggak pakai pahala-pahala. Waduh, saya mah dagang, modalnya cuma dikit. Bayar. Hah? Bayar. Bayar? Iya. Wah, kalau bayar gogah. Lah, gimana sih lu? Makan nggak bayar gimana lu? Waduh, nggak boleh. Nggak boleh, gue kan pakai modal. Bayar. Ah, enggak ah. Ah, bego juga nih. Ah, orang gua pakai modal, pakai enak aja, main makan-makan aja. Ayo, kita bayar sana. Apaan makan segitu gua bayar. Mau makan dulu nggak, Pak? Hah? Mau makan dulu nggak? Jangan, bayar. Ya emang tukang dagang begitu. Kalau lu aja mau bayar. Makasih sini, Nonyeng tuh yang nyusahin suruh balik aja tuh. Lu pulang nih ke sono ke kolong jembatan sana. Jagain motor kita ya, mogok ya. Hah? Hah? Benci ah. Motor jagain. Hah? Tuh. Belagu pakai motor jagain, kuping lu jagain. Ah, Oke, saatnya. Saatnya New Star bagi-bagi motor. Oke. Si Sabri ketiban pot bibirnya jontor. Wah, kesian Ustadz, amat ya. ya. Bukan itu, ini pantun. Pantun. pantun Sekali ya. lagi. Yang kasihan sih muka situ, kasihan amat. Kok muka gue diurus-urusin sih lu? Iya, lagian segala kumis dikontrakin. Cuma separuh. Lah kumis gue pakai main kontrak-kontrakan. Oke. Tadi untuk pantunnya belum Si beres. Sapri ketiban pot bibirnya jontor. Ustadz Jepri dan Didi Kempot mau bagi-bagi motor. Hey! Seperti biasa, kalau Tumplek dah jatuh deh. Jatuh deh lu. Ah. Lu naik di situ Oke, aja. seperti biasa kalau penelpon bilang New Star RCTI, maka kita menjawab jawabannya. Ayam, Jawabannya. ayam. Oh iya, jangan lupa motornya yang ini ya hadiahnya ya. Oh iya. Kalau ini punya ini. Punya Oke, ini Si punya Bolot. Pak Bolot, makanya motornya budak. Oke, kita tes dulu. Bunyi Tes dulu. motornya tes dulu. Tes dulu. Oh, nggak bisa sih ngetes begitu aja. Oh, gimana? Nah, ini tanya nih sama yang seumuran sama pentilnya nih. Apaan? Enggak. Ya, gitu. Coba ya. Coba. Matiin dulu, matiin. Naik motor aja masa nggak bisa. Dah. Bunyi kan? Bunyi, bagus. Nyala ya. Oke. Padahal kaki lu nggak nyampe. Sekarang waktunya kita bagi motor. Kalau kita acak-acak pin dulu ya. Pak Haji, Acak-acak Pak Haji, pin. acak-acak pin, Pak Haji. Ayo, acak, acak. Cak, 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 cak. Sap. Duh, ilah tuh nyetop apa begitu? Sekarang gini. Kita acak-acak kalau kita bilang berhenti atau kita bilang stop, muka kita ngadu jelek-jelekan yuk. Ayo umpamanya. Musik. Gua nggak ikut, gua nggak ikut. Muka gua udah jelek begini. Atau gini, Kak. Kalau ada penelpon kita ngadu jelek-jelekan muka. Halo. Allah Akbar. Halo. Gua tahu nggak paling penakut naik motor. Halo. Kagetin. Halo, New Star RCTI. Halo, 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 halo. Halo, halo. Halo, halo, halo. Tuh makanya dia Halo, belum halo, halo. Sini, sini lah. Halo. kita belum kepancing, makanya kita Emang sebetulnya lu pakai tukang jelek-jelekan somai. muka. Pepi buka jeleknya. Halo, halo. Halo. Ah, Ibu, passwordnya Bu, passwordnya Bu. New Star RCTI. Apaan? Ya, Kokoroyo. Siapa Tanya. di mana, Bu? Siapa di mana? Dari Tasikmalaya. Oh, Dari Tas- Tasikmalaya siapa, Bu? Ibu Lina. Oh, Ibu, Ibu Lina. Lina. Bu Lina, lu budek juga. Ibu Lina. Eh, tadi bilang. Oh gitu ya? Ngapa nular budeknya ya? Ibu, pertanyaannya adalah Pertanyaannya. di antara kita bertiga siapa yang paling jelek? Jujur. Jujur, Bu. Itu yang kumisnya Aduh, udah kasihan udah tua. Nangis. Nangis. Bu ada tumbak nggak, Bu? Buat apaan? Tancap, tancap, tancap. Oke, Bu, pertanyaannya, Bu. Pertanyaannya, Bu. Pertanyaannya. Baik ya. Berapa senti kumis Pak Jojon? Bukan gue dong. Lu masih di muka aja ngomongnya. Oh, ya durasi, durasi. Pertanyaannya, Bu ya, dengarkan. Zakat termasuk salah satu dari rukun iman. Benar atau salah? salah. Yakin, Salah. Bu? Yakin, Yang Bu? bener, Bu. Orang bilang kan bayar zakat. Penjelasannya dengar ya, Bu ya. Ya. Zakat merupakan salah satu rukun Islam. Jadi jawaban Ibu betul. Ayo nanti. Selamat Ibu Lina mendapatkan satu buah motor Honda persembahan dari RCTI. Jangan lupa ya, pajak ditanggung pemenang ya. Iya. Oke, jadi kalau mau bagi motor, kalau mau dapat motor, dapat hadiah jutaan, terus saksikan New Star. Hanya di RCTI.